I ko a ye, m be Paate Jallow tentu la baake, m be a jayi la. Paate Jallow a ye kuma kende baalu le fo, ɲiŋ dialogueo meŋ keta. Moo hadamadiŋ niŋ ali buka sii ali ye kaccaa, ali si ke ɲoo jawoo ti, a si tara ali maŋ ke ɲoo jawoo ti. Aduŋ Paate Jallow ye wo le ɲitandi jaŋ to, ko dialogue baliyaa, wo le keta tanoo ti. Bon, niŋ ite naata wandi saatewo kono, i lafita kuu ke la jee to, ite ko ite te alikaaloo inform la. I be fitinoo le maamandi kaŋ baŋ, fo i te fitinoo maamandi kaŋ? I be fitinoo le maamandi kaŋ. So that short guy, meŋ ye a loŋ ko i ka a kumandi Mane la, a ɲanta hakkiloo tu la baabaake la, aduŋ ŋa a je le ko a la advice o diyo fanaŋ na le. A ko ali ka ali communicate. Ali be kuu kundiŋ ke la, ali niŋ moolu ka ali communicate. I te naa la wandi dulaa to, i ye a tara dulaa kuwolu be jee to mennu niŋ siloo maŋ taa. Ite ko ite te ɲininkaari ke la, meŋ diyaata i ye ko i be a ke la jee to. Wo le ka fitinoo wulindi. Aduŋ Paate Jallow, a ye kumakaŋo meŋ fo, ŋa a support a kaŋ baake le, aduŋ m be a tentu la, m be a jayi la. Ntelu mu tooɲaa moolu le ti. Ntelu buka baataroo faasaa ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Hani Adama Barrow niŋ a ye tooɲaa fo, luŋ wo luŋ m be a fo la a ye ko i ye tooɲaa fo le. So Paate Jallow, a maŋ ke moolu jawoolu ti. So waatoo doolu niŋ i la miiraalu le buka taa noo doroŋ, ka a miira komi like mu ɲoo jawoo le ti. Bari a ye kumakaŋo meŋ fo ɲiŋ dulaa to, ɲiŋ ne mu kumakaŋ kendoo ti, moo ɲanta kuwo meŋ dadaa la. Boy, niŋ kunuŋ i ye Yankuba la kumakaŋo moyi le. Yankuba ye meŋ fo kunuŋ, wo dunta i la baabaake le. Aduŋ biriŋ i ye a moyi fanaŋ tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa bee, i ye leadership, i ye a quality ɲiŋ soto le, ka naa ka dialogue ke, muŋ ne mu reasonoo ti aniŋ meŋ maŋ ke reasonoo ɲiŋ ti. Because Yankuba ye meŋ fo is very clear. I ye siloo le dadaa, siloo meŋ ye a loŋ ko konkirikoo le be jee to. I maŋ lafi motoolu ye bori jee to. Bari niŋ i ye moolu bula jee, saloo la ɲiŋ waatoo ɲiŋ kono, moolu si tara i la fiiroolu ke kaŋ jee, i be a je la ko dulaa ɲiŋ si jaa noo fanaŋ, a si tara motoolu maŋ bori jee to. Wo is very simple and clear. Easy. I ye a understand. So niŋ Mane naata, Mane maŋ ɲininkaari ke, a ko a be tiɲaaroo ke la wo dulaa ɲiŋ to, i niŋ moolu be sonka la fo i niŋ i te sonka la. Ite duŋ naata wo le saatee le kono. Alikaaloo le be jee to. Ite ko ite te alikaaloo inform la. Meŋ diyaata ite, ite be wo le ke la. I ye a miira ite be fitinoo maamandi kaŋ, fo i te fitinoo maamandi kaŋ? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye man. N te NPP n ka kuu ti, niŋ UDP n ka kuu ti. Bari banku diŋyaa ye kuwo ɲaa, ali ŋa wo tambindi baŋ. Moo mennu be kumboo kaŋ ɲiŋ dulaa to, i bee maŋ ke UDP nkoolu ti. Bari ka moo bayindi, ka a bayindi, ka a bayindi, fo ka a landa tambi. Niŋ a meeta ka loo i ye de, aduŋ Yankuba pareeta wo le ke la i ye de. Yankuba ye meŋ daamuta ɲiŋ moolu kamma kunuŋ, niŋ i ye a continuer nuŋ bii, billahi wallahi taala bii a bata yeloo bonta Gambia kono bii. Kaatu moolu be pareeriŋ ne ko, mansakundaa pare bantaŋ billi la baluwo le niŋ kuwolu teema, so i te soŋ noo la. I te taa ke la moolu ye, i maŋ pare moolu ye a ke faŋ ye. So wo te Paate Jallow, m be a tentu la baake, a ye dadaaroo meŋ ke ɲiŋ dulaa to, aniŋ a ye kumakaŋ kendoo meŋ fo jee to, m be a video ɲiŋ naati la saayiŋ teŋ moolu ye a lamoyi. Ali be a loŋ na ko a tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa be daamiŋ, a ye kuma kende baalu le fo jee to, anduŋ a ye yaamaroo dii bee la, bee si i hakkiloo tu. Moo meŋ ŋa karte fayi Yankuba ye, a ko history kono a nene maŋ soto, aduŋ wo le mu tooɲaa ti. A ko a loota UDP la ticketoo le la, bari bii a be bankoo bee le saafu kaŋ, aduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. A ko Mane niŋ i be kuwolu ke la, kaatu sometimes niŋ moolu ka communicate, aduŋ wo le mu tooɲaa ti. A ko Mane fanaŋ ko, Operation Clean the Road, but i maŋ a fo Operation Clean the Market and Garage, i maŋ wo fo. Aduŋ wo le mu tooɲaa fanaŋ ti. Mane ɲanta ɲiŋ bee understand la le. So this is true. So Mane be landa tamboo le ke kaŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ, aniŋ moo la kuu te beŋ noo la ɲiŋ kaŋ. Baayiŋ Barrow ka loo State House, a ka siisoo konkoŋ, a ka a fo moolu ko, ɲiŋ ne mu nte la toodiyaa ti, ka moolu kasaara, ka moolu kumbondi, wo le mu ite la toodiyaa ti. Ite be Majumu State to waatoo meŋ na, i loo ɲantaŋ buŋ ɲiŋ kono waatoo meŋ na, niŋ moolu naata i ye i loo dulaa ɲiŋ boyindi, a be diyaa la i ye le baŋ? Ali ŋa hakkiloo tu baake. Niŋ semboo be moo bulu, ka kari semboo use moolu kaŋ, sembentaalu kaŋ.